Wakoze gusa kutwakira ngaha mu rugo iwawe, nk'umuvyeyi wa Hope Bishariza Hope, umwana yagwaye agakira, Imana ihabwe icubahiro. Ego, bashaka muri kano kanya utubwirire abandi bavyeyi bagwaje kurya wari urwaje, mugabo afise amakenga, bumva umenga ntibotanga umwana ngo agende wenyene. Hari abumva amajambo hirya no hino, umwana agiye i Buraya ngo abazungu bamukuramwo ibi n'ibi, ngo baramurya. Bumva amajambo y'abantu benshi batubwira mu migani, ugasanga umuntu aciye abikorerako, aragwaje umwana, biranse yuko yorekura ngo umwana agende kuvurwa wenyene. Tumaze imisi turonka abantu nk'abo. Wewe wumva wobabwira akama kahe? Asha, ndashimye kwanza kuri ico kibazo mumbajije, kubera hariho benshi maze kumva vraiment bavuga ko batoreka ngo abana babo bagende hanze bonyene kuvurwa. Ndonkeho akaryo ko kubatera intege. Umwana nimba agwaye, akaronka ako karyo ko kuja hanze, numureka agende, kubera Imana niyizigama. Imana yarinze imuguha, sivyo? Ikamuguha, ikemera ko avuka agwaye, sivyo? Yamuzigamye mu nda iwawe amezi 9, ntizobuza rero kumuzigamira hariya hanze azoba agiye. Abazungu n'abantu nkatwe, si vyiza kuza turabatinya. Birya bavuga ngo barabarya, ngo barabakuramwo ngo ibindi bihimba, birya nasanze atari vyo, kubera nanje ayo majambo narigeze kuyumva cane igihe nari ngwaje umwana wanje. Naravyumvise cane vraiment, abantu baranciye intege, bavuga ntiwemere, fuma wemera umwana wawe apfire ngaha, apfire mu maboko iwawe, hako agenda gupfira hariya hanze. Mugabo rero sasa ndaraba, hako umwana apfira mu maboko, nopfuma ndamureka basi akagenda agapfira hariya, agapfa basi bagerageje, hako aguma ngaha akamfirako, hama mu nyuma nkicuza, nkavuga nti kubera iki ntamuretse agende nabo bagerageze? Urumva rero nobatera intege vraiment yuko mwoza murareka abana bakagenda hanze bakabavura, kubera uwanje yaragiye neza, agaruka ameze neza kuruta uko yagiye ameze. Hanyuma twamaze iminsi kandi tubona imiryango, umugabo n'umugore batabanye neza, ugasanga bafise n'umwana agwaye, ugasanga rero umwe ntiyorohereza uwundi mu kurondera ibipapuro vy'abana, haba ivyo muri ambasade, haba ivyo kwa noteri, canke mu kurondera igitabo c'inzira. Ugasanga rero amashavu, urwanko ruri hagati y'abavyeyi ruzigiza ingaruka ku bana. Ivyo bamaze kuvyumva? Ivyo sintaho nari bwavyumve vraiment, kubera numvise nk'abavyeyi aho baba bashatse gukomesha umwana, n'uba ushatse gukomesha mama, canke mama n'uba ushatse gukomesha papa, wanse gusinya urwo rupapuro kugira umwana aje hanze, uba wikomesheje wenyene ubwawe, kubera umwana apfuye ni ubabara nk'umuvyeyi wiwe. Rero je nobasaba yuko ivyo bintu, nimba mufise ivyo mupfa muri nk'abavyeyi, umwana hageze ko aja hanze ni ukumusinyira, umwana akagenda, hama ibindi mukabisigaramwo mu nyuma, kubera umwana naho wovuga ngo reka ndamukomeshe mama wiwe, ngo sindamusinyira umwana agume ngaha, apfuye, none wowe uzokunguka iki? Uri nka papa wiwe wokunguka iki? Rero vyiza vraiment nobahanura yuko ivyo bintu mubireke. Naho nari bwavyumve, kubera je naho novyumva nukuri ndumva ko uyo muvyeyi je nomwitwarira. Kwanza harakwiye no kujaho itegeko, abo bantu buko bakaza barabahana. Umwana ashatse kuja hanze, umuvyeyi umwe akanka gusinyira umwana ngo ntagende, ivyo bintu birakwiye guhagarara vraiment. Kandi harakwiye no kujaho itegeko kugira abo abantu nk'abo bazore bahanwa, kubera umwana si uwumwe, umwana ni uw'igihugu. Wowe nk'umuvyeyi yagwaje umwana hama agakira, donc uraduhaye impanuro, uratubereye témoignage ku bandi bantu bagwaje bafise umubabaro udasanzwe. Rero ico twari gushimiyeko, dusubira inyuma ku burwayi bw'umwana wawe, watubwiye vyinshi kandi vraiment vyarafashije abantu batari bake, n'ubu bibandanya, ku buryo n'irya vidéo twafashe ingingo yo kuzoza tunayisubizeko, hanyuma bizonashikire abantu batari bake, kubera kino gice ca kabiri biba vyiza umuntu yumvirije ica mbere kugira ngo abandaniririzeko n'igice ca kabiri. Akandi kabazo nashaka kukubaza: umwana yavuye hanze, kumufungurira biroroshe? Kumenya ivy'iwawe canke kuko hari vyakugoye byo kumugaburira? Oya, je nabonye byoroshe. Nabonye byoroshe vraiment, kubera avuye hanze hariho ikete, riba rimeze nk'ikete urya muntu yashikiye ko akwandikira, akandika ibintu yahora akunda gufungura n'amasaha akunda gufungurirako. Rero wowe ugaca ubikorerako, kubera twebwe ino ntitworonka birya bintu bahora bamuha. Mugabo uragerageza, ya, uragerageza nk'umwana wawe nyene uba umukumbuye, ubukene nyine ko agira umubiri mwiza, abaho neza nk'abandi. Uragerageza kumuha nyine turya tuntu bakwandikiye harya. Yego, mugabo je nabonye vyoroshe vraiment. Byose aramenyera n'ingoga. Aramenyera. Nkanje umwana wanje birya bintu birya vya hariya nyine, amashokora, amabiswi, biki, yaguma ansaba, yamisavye nk'iminsi 3. Ego, après izo 3 jours yaciye atangura kurya ibindi, yaciye atangura kuza arasangira n'abandi. Kandi ico nashimye, yagarutse azi kwigaburira. Yagiye atazi kwigaburira, twaramugaburira twebwe. Mugabo yagarutse muri ayo mezi 3 yamaze mu Bufaransa, yagarutse azi kwigaburira Hope. Yego, ico naragishimye cyane. Ibindi bintu ntaja azi? Yaja azi kwitwara muri toilette, yego, kwiyambika. Je naratangaye, Abafaransa, abazungu ni abana beza vraiment. Yagarutse Hope azi ibintu byose, yarazi kwiyambika. Kare yarigirako pipi, byose yaravyigirako. Mugabo yagarutse azi kuvuga: "Mama, nkeneye kugira pipi, nkeneye kugira pupu." Byose yagarutse abizi vraiment, mu mezi 3 yonyine yamazeyo. Okay, turagukengurukiye rero kuri kino kiganiro. Imana iguhezagire. Amen, bahezagire namwe, murakoze.